tawh mic khat na pia dih uh. Hello. Greetings, Zomi Bethel. My name is Alan Redditt, and I am pastor of St. Matthew's Baptist Church. Kei ka min pen Pastor Alan hi na, Saint Matthew Tuiphum biakinnpi sungah pastor sem hing. I have lived in Louisville for about a year and a half. Tuma kum khat le lang lai khawng a kipanin ah hih Louisville khua sungah kei hong om pan hing. And before now, I lived right outside of Lexington, Kentucky, in Georgetown, my hometown, where I served as a church for about 13 years. Kum 13 sung Pasian na ka sepna pen ahih leh bel hiah Georgetown, Lexington khua gei hi na, tua tengah kum 13 sung Pasian na a sem ka hi hi. And I am deeply grateful for the opportunity to worship with you today, and grateful to my new friend, Reverend Dr. Powell, Thank you. for the invitation to preach today. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Tuni-in ah note tawh Pasian biakpiakna hih bangin kong om mawk ciangin ah ka lungsim tawngah nakpi, nakpi, nakpi takin ah lungdamna lian mahmah ahih manin ah hih banga Pasian kammal pulak dingah nong sap uh, tuni-in ah lawmthak dinga hih banga nong sap uh pen nakpi takin ka lungdam hi. I understand you have celebrated 10 years, a 10-year anniversary, and I celebrate this with you. Congratulations on 10 years, on your anniversary, and happy birthday today. Amen. Yes, yes. Tuni-in ah kum 10 cin lungdam kohna pawipi sungah nong i om kham ka lungdam a, keimah mah note tungah hih kum 10 cin lungdam kohna pen nasia takin ah thupha hong pia in ka lungdamna hong pulak nuam ing. How good it is when God's people come together in worship and in fellowship. Topa mite hih banga i tutkhop, i khawlkhop a Pasian min phatkhop takteh bangzah, bangzah takin ah hoih in ah nuam ahi hiam? Amen. Amen. Our scripture lesson today comes from the New Testament, from the Gospel of Mark. Tuni-in ah Pasian kammal i pulak ding pen Mark Lai Siangtho sung. And I will read from Mark chapter 6, verses 30 through 44. Mark Lai Siangtho a lian 6 a neu 30 pan 44na ciang hi ding hi. The apostles gathered around Jesus and told him all that they had done and taught. He said to them, "Come away to a deserted place, all by yourselves, and rest a while." For many were coming and going, and they had no leisure even to eat. And they went away in the boat to a deserted place by themselves. Now many saw them going and recognized them, and they hurried there on foot from all the towns and arrived ahead of them. As he went ashore, he saw a great crowd, and he had compassion for them, for they were like sheep without a shepherd. And he began to teach them many things. When it grew late, his disciples came to him and said, "This is a deserted place, and the hour is now very late. Send them away so that they may go into the surrounding country and villages and buy something for themselves to eat." But he answered them, "You give them something to eat." And they said to him, "Are we to go and buy 200 denarii worth of bread and give it to them to eat?" And he said to them, "How many loaves do you have? Go and see." When they had found out, they said, "Five and two fish." Then he ordered them to get all the people to sit down in groups on the green grass. So they sat down in groups of hundreds and fifties. Taking the five loaves and the two fish, he looked up to heaven and blessed and broke the loaves and gave them to his disciples to set before the people. And he divided the two fish among them all. And all ate and were filled. And they took up 12 baskets full of broken pieces and of the fish. Those who had eaten the loaves numbered 5,000 men. Marku Lai Siangtho a lian 6, a neu 30 pan 44-na simkhop theih dingin ah, ei lai-in ah, hih lai ah kigelh theih ding hiam, hehpihna tawh. Aw, simkhawm ni maw le, i vekin ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Jesu kimvel ah sawltakpite kikhawmin ama kiangah a sepna. Hih a bangci dan hih? Khawl do. A dang khat hong hi do hiah. Zo siah ci lian hi lai-ah. A version a nasia mahmah khat hong lak uh ci ei. Kingah lo maw? Ok. Tua leh, ken hong sim mai ning ei maw? Tua phamawh kei, ken hong sim ning in ah. Tua khit ciangin Jesu kiangah sawltakte hong ciah kik uh a, a sepna khempeuh uh le a thuhilhnate khempeuh uh a zasak uh hi. Mi a ciah le a kuan kiphamat uh ahih manin Jesu le a nungzuite in an nek nading hun nangawn nei man lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in, "Ei guak i om theih nading mun khatah paikhia ni, tua lai-ah na tawlnga thei ding uh hi," a ci hi. Tua ahih ciangin gunkuang tung tuangin gamdaihna mun a zuan dingin a pai uh hi. Ahi zongin a paikhiat lam uh le amau le amaute ahih lam mi tampi in thei uh ahih manin khuapi khempeuh panin a hong pai mite leilam tawnin na pai uh a, Jesu le a nungzuite tua ma-in a na matun uh hi. Jesu tuigei a tun ciangin mi tampi a na om khin mu a, amaute a cing om lo tuute tawh kibangsa ahih manin a khasiat mahmah hi. Tua hi a, amaute thu tampi tak a hilh hi. Nitak lam ciangin a nungzuite in Jesu kiangah, "Tu-in nitak hi ta a, hih lai mun lah gamlak ahi hi. Hih kima om khuate ah amaute pai-in an nek ding uh a lei nadingun hih mihonte sawl in," a ci uh hi. Ahi zong Jesu in amaute nek ding bang khat peuhpeuh pia un a ci hi. A nungzuite in, "Dangka tampi tawh anlum va lei-in amaute nek dingin pia ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Anlum bangzah nei na uh hiam? Va en dih un," a ci hi. Amaute in, "Anlum nga le ngasa tawn nih om hi," ci-in a hong gen kik uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Mihonte a pawl a pawlin khen unla, lopa hing tungah tusak un," a ci hi. Tua ahih manin mihonte zong pawl khatah 100, pawl khatah 50 cih bangin a honhonin a gualtut uh hi. Tua ciangin Jesu in anlum nga le ngasa tawn nihte la a, vantung lam en to-in Pasian tungah lungdamna ko hi. Anlumte balnen a, mite tungah a piak dingin nungzuite a pia hi. Tua mah bangin ngasa tawn nih zong amaute khempeuh a hawmsak hi. Amaute khempeuh in ne-in a kham uh hi. Tua ciangin nungzuite in a kikhamval anlum le ngasa khawm uh a, paipel 12 nih a dim hi. Tua an a ne mi sung panin pasal cingteng 5,000 a pha hi. Thank you. May we pray. Thungen ni. Loving God, we thank you for these moments together. Topa, tunin hih bang hun pha nong piak man ka lung uh dam hi. Thank you for the gift of Holy Scripture Na kammal letsong in nong piak man ka nuam uh hi. and the sweet fellowship between sisters and brothers in Christ. Kha sungah tuni-in ah unau pumkhat suakin nong koih man ka nuam uh hi. Would you add your blessing to the reading and the hearing and the living of your word? Na kammal tungtawnin tunin a zate, a ngaite, a nungtate tungah na thupha hong tungsak ta in. In Jesus' name. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. When my family moved to Louisville last summer, we bought a home. Tuma kum khat le lang lai-in ah ka innkuan un ah hih Louisville ah kituah in ah inn khat ka lei uh hi. the people who owned the house before us built a fence in the backyard. In tua a inn a lamte in ah nasia takin ah a inn uh pen a tuamtuam in ah na bawl in ah. Gawl umna tuamtuam na bawl in ah. On the side of the fence that is close to the house, things are relatively peaceful. Tua ahih man ko tawh kizom tua banga gawl kim ah zong amau lamate zong in ah te noptuak mahmah in ah, dai mahmah in ah. But beyond my back fence, Ahi zong ka gawl khen vuah a pam lamah, things change very quickly. Nasia takin a kilamdang pawlkhat na om hi. There are limbs on the tree and limbs that are broken off and lying on the ground. Ko i inn pam a gawl tungte ah pen bel guh khawng tang khawng kikhai zihziah in ah, luguh khawng kikhai in ah, na om mawk hi. There is overgrowth and undergrowth. You have to watch where you step. Tua ahih manin ah na pai tak ciangin ah a sunglam koi ci ding, a tunglam koi ci cih pen etcik phat mahmah kul hi. And you can see where the former owner was fighting a battle and losing the battle to kudzu, grapevine. Tua ahih manin ah tua a nei masate in ah bangci danin ah a nuntakna na zang a, koici nuntak khuasak a, bangci hiam, bangci hiam cih, tuate pen thu khat om hamtang ding hi. Every time I look back there, I'm reminded just how quickly things grow wild and unruly if human beings turn our backs. Tua ahih manin ah i nuntakna ka i ciat phei tak ciangin ah, aw, zia taka gawl tung khawng a kikhai liamluam tampi takte ka muh takte, i nuntakna pen nasia takin a kikhel hi mawk mah ve ci-in ah etkik takte ka mu hi. And I worry when I go back there about stepping on slithering things or tripping over growing things or disturbing nature. Tua ahih man tua dan a ka va pai tak ciangin ah ka lunghimawhna khat om hi. Bang hiam cih leh va tal kha in a guh a tang khat in ah hong sukha leh ci-in ah, tua a mun a mual khat pen han dan pian a, a hi liamluam tam lua ahih manin ah tua lai ka pai takte ka kidawm mahmah hi. Even when I'm just a few feet from where I might carelessly throw a ball or take a sip of tea with my own family. Tua ahih manin ah gentehna in ah bawlung kibetna khat ah zong bawlung va tu phei ahih kei leh i ganno khat va tai phei ahih kei leh va paikhial kha in ah va pai kha leng tua mun tua mual pen kidop mahmah kul in ah ka lungsim ah om hi. I'm reminded of how short a distance it is from things in life that are familiar to things in life that are very, very foreign. Tua ahih manin ah pawlkhat pen ko inn hi ciaktek in amau inn a pam in kizom phial ta leh amau inn sungah pawlkhat pen a kilamdang lua om in, ko inn a ka zat ngei uh pawlkhat leh amau inn a zat ngei pen kibang vet lo ahih manin ah kinai mahmah hangin a kibang lo nak tam lua na hi mawk hi. Between the well-traveled places and the spaces of our lives that are deserted. Tua ahih manin ah sehnel gam le lamnuam a kilamdanna tua bang danin ah mu thei hi hang. Today I want to talk about wilderness. Tuni in ah ka gen nop thu pen gamlak ah cih wilderness thu gen nuam ing. Our passage today reminds me of one just a little bit earlier in the Gospel of Mark. Tua ahih man hih pen Lungdamna Mark Lai Siangtho sunga a masa lama a kigelh Pasian kammal hi in ah. Jesus sends his disciples out two by two. Jesu in a nungzuite pen nih ta nih ta na paisak se hi. He sends them in his full authority, in his name, to do his ministry. Amah na sawl tak ciangin a vangliatna tawh sawl in ah, ama min suang ngiat dingin ah nasem dingin a sawl hi. And when the disciples return, Jesus invites them to debrief, to share about their experience ministering in his name. Tua ahih manin ah nungzuite hong ciah kik tak ciang Jesu in ah, aw, ken na tuah thute uh, bang late uh, haksatna bangteng tuak, bangteng, bangteng tuak ci-in ah limtakin ah dong hi. He says to them, "Come away to a deserted place all by yourselves." Jesu in bang gen hiam cih leh, hong pai dih un, sehnel gamah pai dih ni ci-in ah, sehnel gamah pai dingin ah gen hi. But life and the crowds have other ideas. And it takes not one, not two, but three chapters in the Gospel of Mark before they are able really to sit down together. Tua ahih manin hih takah bang kimu hiam cih leh, tua mipite pen amau, hih lai-ah Marku Lai Siangtho hih a gelh ma-in ah i muhna ah, khat bek, nih bek, thum bek cih bang hi lo in ah, amau i painopna a tuam, amau i sepnopna a tuam, a hang Jesu sawlna a tuam cih bangin ah hih tengah hih thu, mipite i thu kimu hi. Today, in our scripture passage from Mark chapter 6, is their first attempt at solitude. Tua ahih man tuni-in ah hih takah Mate Lai Siangtho sungah i muh pen a masa penpen ah Jesu in ah a thugenna ah amah i pangpa ahihna, lungkham ahihna, amah bek ahihna maw, pangpa takah a omna thu hih lai-ah masa penpen kimu hi. In verse 31, we see the exhaustion of constant productivity, constant labor. Hih takah bang kimu hiam cih leh Jesu in ah a tawntung a na semin kalsuanin sem ahih manin ah gim mahmah ahihna kimu hi. In verse 33, we see how the demands of life sometimes overwhelm our plans for renewal. Khat veivei i ngaihsutna sangin ah i nuntakna sungah hong pressure tam in ah i nuntakna kihu bekbak in ah i van a gik mahmahna cih khawng hih lai-ah kimu hi. The disciples need renewal, but the massive crowd needs refreshment. Tua ahih manin ah nungzuite in pen amau nosuakna kisam in, ahi hang tua takah mipite leuleu takte bel amau pen bel an kisam hi mawk hi amau adingin ah. They meet in the wilderness. Amaute pen a kimuhna uh pen gamlak ah kimu ahi hi. Biblical wilderness comes in several forms. Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho in ah gamlak a cih pen nam tuamtuam in ah gen hi. In the ancient language of the Bible, there is a basic word for this. Lai Siangtho lui sungah gamlak cih pen hih bangin ah a bul in ah a genna khat om hi. It means lonely or uninhabited. A kizang nai lo, ahih kei leh a tuam om, ahih kei leh a pangpa, ahih kei leh a tang om ci-in a kigen hi. Jesus and the disciples have made it this far, but the crowds make the deserted place far more difficult. Jesu le nungzuite in bel ahih leh tua sehnel gam pen amau zat dan a tuam hi in ah, ahi zongin ah mipite in tua sehnel gam sungah a nuntak dan uh a zat dan a tuampi ahi hi. How do we feed a crowd of 5,000 people plus women and children? Hih takah mihing 5,000 pasal sinsen, numei le naupang pha lo, bangci bangin ah gamlak ah an vak ding cih thu hi mawk hi. In this backdrop, there are all these memories playing in their minds. Tua ahih manin amau lungtang sungah pen bel tua bangin ah a ki-om khinsa, a kigakcip, a lom a lom a, a kihen tampi tak a lungsim sung uah om hi. The Bible has many different descriptions for the wilderness, and I want to talk about several of them today. Lai Siangtho in ah gam sung gamlak a cih pen nam tuamtuam in lo a, tuni in ah tuate lak panin ah pawlkhat gen nuam hing. First, biblical wilderness is a place of fear. A masa penpen in ah Lai Siangtho sungah gamlak a cih Lai Siangtho a gen nopna pen khatna ah gamlak, launa gamlak ci hi ci. In the biblical world, we would call it something like superstition, but it is much more than that. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah tua pen launa gamlak ci-in ah gen uh a, tua pen a tuam vilvel in ah a genna hi in ah, tua pen tua sangin a thupi zaw in a genna pawlkhat om suk lai hi. They are dealing with evil. Tua sungah bang hiam cih leh amau vangliatna a nei tuamtuam, dawi nasepna tam tuamtuam tua gamlak a om hi. Their fear was that a place that was deserted by human beings was inhabited by demons or spirits. Bang hang hiam cih leh tua gamlak pen, tua gamlak pen bel dawi in a luah khinta ahih manin ah, tua dawi a luahte tawh kinawk kul ahih manin ah, cih bangin ah launa tampi tak tua lai a om hi. We think about stories where Jesus encounters people who are possessed by demons and has to drive them out or deal with them in other ways. Jesu in ah dawi vei mi a dawi hawlkhia in ah nasia taka a siansuahna thu zong mu hi hang. But they also feared wilderness places because they were lawless and violent, like the story of the Good Samaritan. Tua ahih manin ah tua takah bang hangin tua lauhuai lai hiam cih leh, kihta tho hiam cih leh, tua gamlak ah pen amau damiah tam in ah buaina nawngkaina zong tampi tak om hi. At every turn, a wilderness place would remind them of the Exodus story. Tua ahih manin ah gamlak in ah paikhiatna tawh kisai in ah hong musak den in ah, gamlak sungah i cih takteh i lungsim sungah paikhiatna tangthu hong suak den hi. Wandering in the Sinai Peninsula, going from Egypt to the Promised Land. Tua ahih manin Egypt panin ah Pasian kamciam Kanaan gam a lut nading un ah Sinai mual ahi zongin a tuamtuam a painate uh i lungsim ah hong om pah lian hi. And that great Old Testament story of the wilderness reminds us of what fear can do to our minds. Tua ahih man tuni in ah tua in ah i nuntakna sungah launa linna tawh i kalsuanna ah i nuntakna sungah tua bangin gam sungah launa linna cihte pen ei mimal nuntakna mahmah zong a om thei den thu i lungsim ah om thei hi. Just a few days after leaving Egypt, the Hebrews begin to say things like, "We would have been better off in Egypt." They begin to say, "Slavery would have been better than this." Egypt pan Israel mite a paikhiat tak ciangin ah sawt lo in ah bang ci uh hiam, mawk hiam cih leh a laisai, hih takah gamlak ah haksa pia lau le ling a i om sangin ah Egypt a nuam mahmah hi lo maw, zia takah salin om lel lehang nang nuam lo peuhmah hi lo maw ci uh hi. Or in our story today, Jesus sees them and says they are like sheep without a shepherd. Tuni in ah hih ciat kik ni ci leng Jesu in ah eite hong mu in ah a cing om lo tuu bangin ah hong mu hi. Their lives are filled with uncertainties. Where will we get supplies? What is the true identity of their leader as they are still unsure of who Jesus is? Tua ahih manin a nuntakna sung haksatna om in ah, lungkhamna om in, gilkial dangtakna om in, vai haksatna tampi tak nei in, tua bang i nuntakna, gam sung nuntakna, launa tawh linna tawh a kidim nuntakna ahi hi. And perhaps most of all, they feel vulnerable, vulnerable to attack, and even vulnerable to the elements of the weather in a deserted place. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah nawkna, buaisakna, launa, linna cihte pen gam sungah a om tawntung ahi hi. In the Bible, wilderness is often a place of fear. Lai Siangtho sungah gamlak i cih pen launa mun ci-in ah Lai Siangtho in ah ciamteh hi. But secondly, in the Bible, wilderness is also a place of solitude. A nihna ah gamlak i cih pen Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh tangomna mun ci-in ah ciamteh hi. In the Exodus story, the Hebrews find themselves down in the valley below by themselves, while Moses is up on the mountain with God. Moses Sinai mual tungah a om laitakin ah Israel mite a nuai-ah na om in ah, amau le amau pangpa kisa in ah, lungkham lunglengin makai om lo bangin ah, amau le amau a thanem mahmah laitak, a lungsim a pangpat mahmah laitak uh ahi hi. And ultimately, little by little, the Hebrews begin to think of themselves as God's people, blessed in order to be a blessing to the rest of the nations. Tua ahih manin ah, a hangin ah tua a thuakna uh tungtawn damdam nong ngaihsun in ah, aw, ei Topa'n thupha hong pia hi. Mite thupha ding Topa'n ei hong zang ding hi ci-in ah, a lungsim uah damdam in ah telna hong nei uh hi. So there is for them a distinction between loneliness and solitude, a difference between being lonely and being alone with God. Tua ahih manin hih takah khattang hihna lungsim le pangpatna i cih solitude pen a deihna tawmtawm in kilamdang a, tang lung khat bek hi a, tang khattang lungsim neihna, khat guak kisakna le tuate pangpa kisakna pen Lai Siangtho sungah a tuamtuam in ah a deihna gen hi. Loneliness is this overwhelming experience of being isolated when connection is what is desired. Khattang hihna loneliness tawh kisai in ah ei bek tuam om kisakna, kuamah tawh kizom lo in ah omcipna cih pen lungsim ahi hi. But solitude, even when we're alone, solitude means experiencing connection with the holy and even with one another as we seek connection with God. Tua takah Topa tawh kizopna tungtawnin gen deuh in ah, mi tawh zong kizom ding man ahi hang, Pasian tawh kizopna tungtawn a khat veivei ei kizopna kician nei lo a lungsim pangpa a i omna pen solitude kici deuh hi ci. And in this type of wilderness, distractions fall away. Loneliness falls away. Tua ahih man tua banga i nuntakna pen gamsung nuntakna in ah i lungsim hong kaizau in ah hong siasak thei hi. And we are connected even when we are silent. Tua ahih manin ah i daih mahmah laitak nangawn in ah Topa tawh a kizom sinsen a i nuntakna tua banga a om ding a manpha dingin ah a thupi ahi hi. We see this in the ministry of Jesus throughout the Gospels. Lai Siangtho sung buppi a tak ciangin ah Jesu in a nasepna tungtawn in ah kimu thei hi. The ministry of Jesus begins in prayer in chapter 1 in Capernaum. A lian khatna sungah Capernaum ah Jesu thungetna tungtawn in ah kimu thei pai in ah. And it ends in prayer outside of Jerusalem in the Garden of Gethsemane. Gethsemane huan ah Jerusalem khuapua thungetna tawh a tawpna kimu thei hi. But in the middle of his ministry, Jesus is sustained in solitude in cities of Tyre and Sidon, and he is sustained in meditation at Caesarea Philippi. Tua ahih manin ah Jesu in a nuntakna i et tak ciangin ah Sidon ahi zongin, tua tak ciangin ah Tyre ahi zongin, a nuntakna i et kawk i tak teh Philippi khua ahi zongin ah Topa in amah le amah khat veivei tang om hithiat in ah a Pasian tawh kizop nading, kip nadingin ah tang om in, tua a tang omna pen Pasian tawh kizopna le Pasian minthan nadingin ah a zatna na hi mawk hi. Case in point, in verse 45, Jesus sends the crowds and the disciples away so that he can go back to solitude. In verse 46, back to prayer. Hih takah bang kimu hiam cih leh a lian 40, a neu 45na sungah Jesu in ah mipite mu zeizai in ah, a hiang mipite lak pan tawm khat ta tuam om deuh dingin, amau bek tang om deuh dingin, tua panin ah thu ngen dingin ci-in a lungsim ah Jesu in a gelna na hi hi. The wilderness can be a place of fear, but wilderness is also a place of solitude. Gam sung i cih pen launa mun hi in ah, tua tak ciangin tang omna mun, lungkham, tangtat, tang omna mun maw, pangpatna mun zong hi ci. Third, biblical wilderness is often a place of preparation, of getting ready. Lai Siangtho sungah gamlak i cih pen kisakkholhna mun ci-in zong kigen hi ci. In the Exodus narrative, God tells the Hebrews, "Put slavery behind you as I make you into a people." Lai Siangtho sungah Pasian bang gen hiam cih leh, a mite pen aman gentheisak in ah, sila khawng koih in tua pen mailam a dingah nasiatak a kiginkholh nading uh a deihna zong hi mawk hi. The prophets, whether in the Old Testament or in the New Testament with John the Baptist, often go into the wilderness to get ready for their ministry. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, a lui zong, a thak ah zong, Johan, tuiphumpa Johan te zongin ah gam sungah pai in ah a nuntakna uh kisakkholhna nei den uh hi. Jesus himself went out into the wilderness to be baptized by John and then went further into the wilderness to be prepared. Tua ahih manin ah Jesu mahmah zong lehang gam sungah pai in ah Johan kituiphumsak in, tuate paisuak in Pasian na sem dingin kithawina, kiginkholhna nei mawk hi. In Matthew chapter 11, Jesus even asks his followers, "What did you go out into the wilderness to see?" For they are being prepared there also. Tua ahih manin ah Jesu in amahte lian 11na sung bang gen hiam cih leh, note gam sung manawh unla, nasiatakin na kithawi lo ding uh hiam ci-in ah a genna thu zong mu hi hang. Jesus asks many of these questions and issues many of these challenges himself. Jesu in amah le amah mahmah zong kidong in ah, haksatna tampi tak a tuah a phulte mahmah zong kidong in ah, tua bangin ah om hi. In Matthew 16, Jesus says, "Deny thyself." Mate lian 16na Jesu in ah, no le no kinial un ci zong gen hi. In Mark chapter 8, he says, "Take up the boundary marker of your life and follow me." Tua ahih manin ah, Mark a lian 8na sungah note i kikhihna, kidalna, dalte, kidalna maw, kidalna gamgite lakhia unla, kei hong zui un ci hi. In Luke chapter 9, he says to his followers, "You will lose your life." And in John chapter 21, he asks, "Do you love me more than these?" Luka Lai Siangtho sung ta le, Johan Lai Siangtho sung ta le, Jesu in ah nuntakna sungah kei nong it uh hiam, kei hong zui un, kei nong it uh hiam ci-in ah nuntakna sungah a kul lonate hemkhia a, amah zuih ding Jesu in ah limtakin a vaikhak hi. And today in our passage, Jesus coaches them and coaxes them along. Tua manin ah Jesu in tuni ni Lai Siangtho den a i simna ding tak ciangin ah tuate mah zang kik in ah, amah mahmah zongin tua bangin ah tuam om in ah Topa a Pa maipha zonna tua kimu hi. In verse 37, "You give them something to eat." Tua ahih manin ah a neu 37na sungah amaute ne ding bang khatpeuh pia in ci hi. Verse 38, "You go and see what resources are in the crowd." A neu 38na sungah a nek theih ding khatpeuh om leh va zongkhia un ci-in ah gen hi. in verse 39, "You have them sit down and have someone bring him the food that is available." A neu 39na sungah amaute tusak unla, amau a dingin a kitangsam bang vaihawmsak un ci hi. All the while, Jesus is preparing them. Jesu in tua khempeuh pen nasiatakin a geelna vive na hi mawk hi. Because in the wilderness, it may be in the Bible a place of fear or a place of solitude, but always a place of preparation. Tua ahih manin Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah gamlak i cih pen khatna ah launa mun zong hi mai inteh, tua tak ciangin ah tangomna mun, lungkhamna mun zong hi mai inteh, tua tak ciangin ah kithawina, kiginkholhna mun zong hi ding hi, gamlak i cih pen. Fourth, in the Bible, a lina ah, wilderness is also a place of provision. Lai Siangtho sungah i et tak ciang gamlak i cih pen maw, Topa hong vakna mun, Pasian i provision vakna mun hi in zong kiciamteh hi. Sometimes what God provides is very familiar or very expected. Khat veivei Topa hong vak dan pen beh i lamet bang lianin zong vak thei hi. In Exodus, the Hebrews come from a place where everything has been forced upon them. Not surprisingly, God gives them a new law. Lai Siangtho i et tak ciangin ah Israel mite tungah Topa in ah a lamet bang lianun pia in ah, lamdang tuam, lamdang set lo sa a piak ding bangmah hi ci-a Topa in a piak pawlkhat om hi. In 1 Samuel chapter 23, King David is on the run. In Samuel masa lian 23na sungah Kumpi David tungtawn a thupiang en leng. He goes to the place that is known to him, the Ein Gedi cliffs. In amah pen in ah a theihna munah pai in ah Topa tawh kizopna bawl in ah. And at the top of the cliffs, there's a beautiful spring that falls down, a waterfall that falls down, and he hides there from his attackers. Tua panin ah va pai in ah tua takah mual tung, mual dawn a kahto in tua takah guam sung khat va pai in tua guam i khungvum ah tui hong tak seuhseuh in tua tui tak nuai a amah suang kawmah bu in ah tua takah om hi. But other times, the way God provides for us in the wilderness is very unexpected. Khat veivei bel gam sungah Topa in hong makaih dan pen bel i lamet bang khol lo in ah a tuam dang deuh khat hong makaih hun zong om hi. In the Exodus story, the people wake up one morning and there is food on the ground called manna, which means, "What is it?" Topa in ah Israel mite lamdang taka, lamdang set lo taka makaih mah bang khat vei a lamdang deuh a makaihna pen zingsang hong thawh ngeingai vua leh manna na om mawk ahih manin ah hih bang hi mawk hiam ci-in lamdang sa in ah a vek un ah excite mahmah ciat uh hi. In today's story, in verse 41, Jesus finally acts. Hih takah a neu 41na sungah Jesu in a nunung penpen in ah bang sem mawk ta hiam cih leh hong gamtang ta in ah. He begins to multiply the food in this miraculous act of generosity. Lungdam tak le kiphal takin Jesu in hawm ziahziah, hawm ziahziah mawk in ah. Jesus lives into fulfillment of this idea that he is the shepherd for the people without a shepherd. Tua ahih manin ah Jesu in ah a cing om lo tuute a cing bang dan in ah a kitangsam munmun ah aman a kitangsam bangin ah hawm hi. And he gives the disciples a role in what he is doing. Tua ahih manin Jesu in ah ama i hih bang dandan a nungzuite tungah a sep dingin ah aman lamlak in ah hawm hi. Because he's a shepherd who provides not just what is sought. Tua ahih manin a nungzuite in ama a muh bang bek hi lo in ah a muh lai ding, ama i tungtawnin a sep lai dingin ah sem in. But provides empowerment for them. An vak ziau cih ningniang hi lo in, tua an vakna tungtawn ah Pasian vakna a sung a muh ngiat nading un ah a sem ahi hi. Jesus knows this meal, though important, will not last. Tua ahih manin Jesu in ama muhna pen hih an vak ziau pen bel sau vei lo ding hi, a hiang tua sungah vangliatna a pai ding pen tua a deihna hi. This meal will leave you hungry again, but Jesus will soon serve another meal. Tua Jesu an vak ziau pen bel hong bei ding, deihtak hi lo, hong kial ding hi, ang deih Jesu deihna taktak pen a kial ngei nawn lo ding a, a kha an a vak nading thu Jesu in a gengen nei mawk hi. Just as the transfiguration foreshadows resurrection. Tua ahih manin ah Jesu mual kilamdanna mual a kilamdanna themkhat en le hi lehang. So the feeding of the 5,000 foreshadows the upper room. Tua ahih manin ah tua i a lim pen upper room a nungzuite 120 in thu a ngetna ah tua i a lim khat hong kimu thei in ah. When we come to the story of the Lord's Supper, In Topa ankuang i pai tak ciangin ah, i nek tak ciangin ah, we will encounter the same verbs that Jesus uses in verse 41. A neu 41na sungah Jesu in a gen bang lianin ah nekkhawm i nek ciangin ah a sem i hi hi. In both stories, he blessed, he broke, and he gave. A tangthu kigelhna khempeuh bang gen hiam cih leh Jesu in ah tua khomunte pen a man ah a balnenin pia in tuate nesak. So this simple meal of bread and cup carries the same imagery as the crowd at the miraculous feeding spread out in springtime beauty. Tua ahih man tua mipi om miaimuai gilkial dangtakte tungah Jesu in ah khomunte balnen a sep bang tektek mah in ah mipi khempeuhte tungah tua bangin ah sem hi, a nesak hi. The richness of the fellowship. Topa sungah hauhna, nopna, omna kilangsak hi. The abundance of the meal. Pasian itna sungah nasia taka gilvahna, lungnopna, hauhna, omna kilangsak hi. And the beauty of the scene are all there. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh in ah Jesu hoihna a lamdang in ah kilangsak hi. So this meal in our story today looks back to manna in the wilderness. Tuni a i gen ahi hi taka an tawh kisai in ah Lai Siangtho sunga, Paikhiatna Lai Siangtho sunga manna. It looks around at the Pentecost meal that is served year after year, the Passover meal, rather, that is served year after year. Tua ahih manin tua Paisan pawi ankuang a kibawl denden pen tua in ah hih in limtakin a lak kik hi. It looks ahead to the Lord's Supper. Tua ahih manin Topa ankuang i nek ding zong tua in ah ensak khol hi. And it looks beyond the limits of life and creation to eternal glory. Tua ahih manin Pasian in mailam ciangin ah amah i vangliatna ciangtan om lo leh i muh zawh loh zah tawh Topa minthanna i muh nadingin ah tua pen hong lak toto ahi hi. To the banquet feast that our God will prepare in heavenly glory. Tua ahih manin tua Jesu in ah i muh a ankuang nekkhawm hong lui pen i muh loh a tawntung a kha ankuang lui nading a lak hi mawk hi. So this sort of imagery is not lost on our story today. Tua ahih manin ah tuni a hih i gen thu leh hih pen themkhat a kilamdang maw, a kilamdang lua hi lo in ah. Verse 39 contains this wonderful, detailed description. A neu 39na in nasia takin ah gen khat nei in ah. Mark tells us they sit down on not just a field of grass, but a field of green grass. Hih mah a siang bang gen se hiam cih leh tua mipite a tut uh ciangin tua a tutna uh ah lopate pen lopa tung tu hi ci ziau loin lopa hing tung tu hi ci se hi ci. And there are very few places in this area and very few times of year when the grass turns green. Tua ahih manin ah tua lai hun laitakin ah mun tam het lo leh khuahun mahmah pawlkhatte tungah tua banga lopa hing sinsen om hun cih khawng pen a mun zong tam het lo leh a hun zong tam het lo mun se hi ci. One location is on the Jewish side of the lake on the northwest. The other side is on the Gentile side of the lake on the northeast. Mun nih ah om deuh in ah a diakin ah i nitumna saklam maw, northwest, ei bang hi leh Kawlgam i a northwest, ei Zomite tenna maw, tua leh a nisuahna lam deuh ah tua bangin a hing lopa om deuh mun om se hi. Now, in my English translation of the Bible, Kei Lai Siangtho, ko i Lai Siangtho khiatna dan ah, it says at the end of the sentence that they sat down in groups of 50s and 100s. A Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh amau a tut dan pen 50, 100 cih dan tutsak se hi ci. But the English translations miss the first half of the sentence. En, ahi zongin ah Mang Lai Siangtho in ah themcik khat mangngilh khat nei in ah. I'm sure yours is much better. In the Greek, the word garden is repeated twice. A Greek Lai Siangtho sungah tua pen huan cih pen nih vei gen in ah. Not 50s and 100s, garden by garden. Is it garden pen? What is the number of that garden? 50, not 50, right? Right, just garden. Okay. Tua huan pan a huan cihna a Greek Lai Siangtho sungah 50 pan 100 cihte pawl ah om lo bilbel hi ci. Row by row. A tan a tanin tusak hi ci lel hi ci. Flower bed by flower bed. Tua bang dan a pak kikoihna dan dungzui in ah a tan a tanin man kizaih takte tan tanin i om zihziah bangin ah Jesu in ah tusak hi ci. So imagine the beauty that Mark sees. Hi taka Mark in ah tua banga mipite lopa hing tungah a tut zihziah a hoih mahmah pen hih lai-ah tua hong genkhia nuam hi ci. It is springtime. It is green. It is colorful everywhere you look in this crowd. Tua ahih man tua hun laitakin ah, khuahun hoih laitak ahih manin ah mipite lopa hing tungah tu zihziah in ah etlawm lua mahmah hi ci. And suddenly, this is no longer wilderness. A tawpna tua pen, tua banga hun khat lai-in ah den mahmah a, gamlak ahi, a keu a lungkhamhuai pana a nungtate pen lopa hing tungah an ne in a om zihziah takteh thakhat thu in a omna uh pen lopa keu gamlak hi nawn lo-in ah a nuam mahmah mun hong suak ta hi ci. These sheep with no shepherd have been brought in. Tua ahih manin ah tua banga a tuute uh pen nasia takin ah hong kipua ta in ah, hong pai ta in ah. This flock with no protection has been received into the heavenly pasture. A kem om lo ahi tuute khempeuh pen a muanhuai mahmah sungah limtakin ah etlawm tak le a nuam pen hong tung ta in ah. The good shepherd maketh them to lie down in green pastures and restoreth their souls. Amen. Tua ahih manin ah tuucingpa in ah a tuute gamlak gamkeu mun a om ahi sehnel gam a om teng kaikhawm in ah lei nuam le mun nuam le lopa hing tungah a tuute nuam takin ah an vak zihziah ta hi. Amen. Amen. In our world today, modern authors speak of several types of deserted places, several types of wilderness. Tulai hun tak ciangin ah, eite in ah leitung khuahun dang dungzui pen gam sung dan ahi zongin tua tak ciangin ah sehnel gam dan pen a nam tuamtuam in hong om ta in ah. There is emotional wilderness. I lungsim sungah maw, lungsim emotion, khansa ciat lungsim ngaihsutna lei hong om in ah. We are overwhelmed by pressures and disillusionments. Khat veivei lungkhamna, haksatna le pressure tampi tak tawh i omna pen gam sung ahihna kilang in ah. For some, it is a bodily desert. Tua man, tua bang dan munah lungkhamna, haksatna tawh tua i nuntakna pen sehnel gam hong suak khai, hong suak thei in ah. Age or illness mean we're no longer able to accomplish what we once were. Tua ahih manin ah damlohna, zawngkhalnate in ah nasia takin ah tua bangin ah gam sungah omsak in ah. For some, it is a vocational wilderness. Khat veivei i nuntakna sungah lunghihmawhna, nasepna, manlahna gam sung om in ah. What should I do with my life? Ka nuntakna bang sem ding ka hiam ci-in lungkhamna gam sung om in ah. For some, it is an economic desert. Pawlkhatte a dingin ah sipuazi tawh kisai haksatna sehnel gam om ding hi. How will I provide? What will happen? Bangci bangin ah ka innkuanpihte vakin koici kalsuan ding, bang piang ding hiam cih lungkhamna tawh i nuntakna sehnel gam suak thei ding hi. For others, it is a social wilderness. Pawlkhatte a dingin ah mi tawh kifellowshipna haksatna van gik om thei ding hi. Where are the meaningful relationships for me, for us? Kei le mi koici dan kizop ding ka hiam ci-a mi tawh kizopna khawngah haksatna nei a, tua tawh gamlak a suak om thei ding hi. For others, it's a desert of time or a desert of transition or of limitations. Pawlkhatte a dingin ah i nuntakna sungah kikhelna haksa lua ahih manin ah koici kalsuan ding, koici om ding ci-a a hun vai a haksatna tuamtuam tawh i nuntakna sehnel gam a suak, sehnel gam sungah nungta tampi om thei ding hi hang. How can I do all that needs to be done? Tua teng khempeuh bangci sep thei ding ka hiam cih hi. And for still others, it's a spiritual wilderness. Pawlkhatte a dingin kha gam sungah sehnel gam phulna om thei ding hi. Adrift with questions of faith and no conversation partner. Oh, dotna bekbek, lunghihmawhna, zakna tungtawna pana bang a ci tam, ahi mah tam, ahi mah kei tam ci-a lungsim sungah kha lam tawh kisai-a sehnel gam a phul tampi om thei ding hi uh teh. And so many are caught in a desert of fear. Tua ahih manin ah mi tampi tak sehnel gam sungah lau in ah kiman uh hi. Fear of getting lost and being left alone. Amah bek om in ah lungkham takin om hi. Fear of getting stuck. Amah bekbek hih mah cih dan om thei lo in ah ban bing ngeungau in ah om thei pawlkhat om ding hi. Or of getting so twisted and turned that I lose sight of myself. Ka ngaihsutna, ka muhna, keimah man zong ngaihsut zo nawn keng ei ci-in ah maban ding khawng mu zo nawn lo a, lau a ling zong pawlkhat om ding hi hang. We find ourselves close to the wilderness time and time again. Ei le ei mahmah zong ahi, tua bang dan in ah i nuntakna sungah gamlak tawh kinai semsem, kinai semsem a i nuntakna a om hun zong om thei hi. I remember driving in my car in the big city of Atlanta 20 years ago. Tuma kum 20 lai in ah a mawtaw Atlanta ka hawl a. And my car broke down on the side of the road. Lamgei ah ka mawtaw hong sia in ah. And I knew there was no one else to call. Oh, kuamah sap ding om lo in ah ka om a. I'll have to handle this myself. Kei le kei in hih pen ka hanciam ka bawl kul ding hi, kuamah sap ding om vet lo in ah ci-in ka ngaihsun hi. I remember when I got the phone call that my mother had died. Oh, tua laitakin ah phone ngah lian in ah ka nu si hi cih za lian hi. And I rushed to take care of my father. Oh, ka pa ka kep kul ding hi ci mawk hi. And I realized then that my dad would need me as his caregiver. Oh, tua laitakin ka pa'n kei hong kisam lua mahmah ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Some of us have come face to face with consequences. Oh, tampi tak hong pai in ah tua bangin hong genpih, hong pai toto, hong pai toto in ah. I've made a mistake and I'll have to deal with it for the rest of my days. Tua ahih man ka nuntakna maban koici kalsuan ding ka hiam cih pen ka ngaihsut kul ta in ah. You may know someone who is dealing with the moral failure or the ethical failure of people they love. Tua ahih manin na it tampi takin zong na nuntakna sungah ka laisai naksanna, na tuahsiatna, na lungkhamnate khong zong hong genpih in ah, tua bangin ah i nuntakna a sia lam dingin ah i nuntakna i ngaihsutna hong suak thei hi. Wilderness can feel like it is just a step or two away. Tua ahih manin ah gam sung nuntakna, gamlak nuntakna, i nuntakna in ah, i nuntakna pen hong kiasak in ah hong lamkhialsak thei mawk hi. But today I celebrate the number of times in the Bible that God appears within the wilderness. Amen. Tua ahih man tuni in ah Topa in ah ama tate pen tua bangin gamlak ah, gam sung om ta leh Topa in gam sung gamlak mah ama tate limtakin ah Topa in ompih makaih hi. Not after the wilderness. Gamlak ah a khentak ciangin ah makaih lo in ah. Not beyond the wilderness. Gam sung lopi ah makaih cih bang hi tuan lo in ah. Not on the other side of the wilderness. Gam sung i a langkhat lam ah makaih cih bang hi tuan lo in ah. But within the wilderness. A gam sung tektek, sehdel gam tektek mah Topa in makaih hi. Yes, it is true that some of life is getting beyond hard things with God. Tua ahih manin ah tuni in ah man hi, Topa in ama mite pen haksatna a tuamtuam hong phulsak om thei in ah. But so much of life is finding God in our present situations. Tua ahih man i hihna mun lian mah tampi takin Topa hoihna a mu hi leuleu hi. Sometimes that means God is changing our circumstances. Khat veivei Topa in i dinmun ahi zong i nuntakna hong khel in ah, hong lak in ah. But always God is present within them. Ahi zong a tamzaw penpen ah Topa in i haksatna mun nangawn ah zong a mun ah hong ompih mawk hi. And ultimately, Jesus is victorious over the evil. Tua ahih manin ah tawpna Jesu in ah tua bang a dawimangpa nasepna tungah Jesu in gualzawhna ngah hi. The evil of the wilderness. Tua ahih manin ah gam sung ahi kha, khanin a uk gam sungah. And the wildness of my own heart. I lungtang sung mahmah a khanin hong ukna gam sungah. Faith in action. Upna le sepna. Is recognizing the God who is already here. Tua ahih manin ah i upna le i sepna in ah tungtawn in ah ei pen Topa in hong ompih taktak hi cih pen kilangsak hi. Already ahead of me. Tua ahih man keima Topa in hong ompih khol den hi. Already waiting on me. Tua kei a ding Topa in hong ngak den hi. Already receiving me. Kei hong sang ding Topa om khol den hi. Already revealing God's love. Ama itna kei tungah hong kilak den hi. And recognizing the God who is already here. Tua ahih man tuni in ah Topa eite tawh hong omkhawm khin hi cih tel ding thupi hi. Already sustaining me. Hong vak ding hi cih tel ngiat ding hi hang. Already revealing to me competencies I never knew. Tua ahih man ka theih ngei nai lo, ka tuak ngei nai lo, a hoihna hong lak ngiat ding cih um ding hi hang. Supporters I never identified. Tua ahih man ka theih ngei nai lo, ka ngaihsut khak ngei nai lo, Topa in hong makaih ding, hong vak ding cih ka thei ngiat ding hi hang. Resources I never understood as such. Ka theih ngei nai lo, Topa in lam hoih tuamtuam hong musak ngiat ding hi cih ka um ding hi hang. Already turning my chaos into order. Tua ahih man i nuntakna, i nianua, i nuntakna khempeuh Topa in a hoih takin hong mai, hong koihsak ding hi. My messes into God's ministry. Tua ahih man kei Topa nasepna sungah ka message in ah. My wilderness into wonder. Tua ahih man ka gamlak nuntakna pen patauhna om thei ding. The crooked places straight. Ahi zong lamkawi khempeuh Topa in tangsak ding. And the rough places plain. Lamsia khempeuh Topa in hong tamsak ding, hong hoihsak ding, nalsak ding. My places of wilderness into green pastures of colorful splendor. Ka nuntakna sungah gamkeu, gamlak nuntakna, sehdel gam nuntakna khempeuh Topa in lopa hing le nuamtakin Topa in hong koih ding hi ta hi. This God who fed them in groups through Moses. Jesu hun lai, Jesu in a Mosi hun lai a vak Topa mah in. This God who fed them in groups through Elisha. Elijah hun lai a vak Topa mah in. This God who will feed them in groups in the upper room Upper room a nungzuite a vak Topa mah in feeds them now. Tunin zong nang vak ding hi. Not in a wilderness. Tua ahih manin gamlak cih bang om nawn lo ding, na sehdel gam cih bang om nawn lo ding. But in a deserted place, transformed. Tua ahih manin tunin na gamlak nuntakna, na sehdel gam nuntakna Topan kilaihsak ta hi. All who choose the life of Jesus Tua ahih manin Jesu nuntakna teel mite in ah are selecting a wilderness life. I nuntakna sungah gamlak nuntakna kiteel thei in ah. And from time to time, we all pray, Tua ahih manin khat veivei tua pan thu ngen in ah. "Meet me in my fear, O Creator. Topa aw, ka launate hong mu in," ci-in ah thu ngen in ah. "Draw me close in solitude, my Savior." Ka pangpatna panin tunin ka honpa, ka gumpa aw, kei nang tawh kinaisak in, ci-in thu ngen in ah. "Prepare me for your future, my Lord." Nang mailam a ding ka nuntakna nang a dingin Topa hong bawl pha in, ci-in ah thu ngen in ah. "Provide me with my new life in you, dear Jesus." Jesu aw, ka mailam a ding kei nasia takin hong vak inla, nang a dingin hong mi thak hong suaksak in, ci-in ah. And let all else fall away. Bang dang hi ta leh a dang khempeuh vikin bei hen la, Jesu kei nang a ding ka nungta ding hi, ci-in ah thu nget ding hi mawk hi. As you alone sustain me. Nang bek na hi teh hong vak thei ding. Until my singular purpose is revealed. Tua ahih manin ka nuntakna ka lungtup ngeungau nangmah kong muh masiah limlim, nang pen kei a dingin ah ka honpa le hong vakpa na hi ding hi. Jesus and Jesus alone. Jesu le Jesu, a Jesu bekbek, Jesu bekbek, a sem thei Jesu bekbek hi. The singular lens for viewing my life. Tua ahih manin i muh ding khat bekbek om in ah. What does Jesus say? Jesu in bang gen hiam? What does Jesus say about my work? Jesu in ka nuntakna kei a ding bang gen hiam, ka sepna bang gen hiam? What does Jesus say about my well-being? Oh, kei bangci nuntak ding ci Jesu in bang gen hiam? What does Jesus say about my marriage? Oh, ka zi neihna ding a Topan bang gen hiam? What does Jesus say about my parenting? Oh, kei nu le pa ka hihna sungah bang gen hiam? What does Jesus say about my childhood? Oh, ka naupang nuntakna Jesu in bang gen hiam? What does Jesus say about my neighborliness? Ka kim le pam a te tawh ka nuntakna bang gen hiam Jesu in? And my actions. Ka sepna bang gen hiam? And my attitudes. Ka nuntakna, ka khuasakna bang gen hiam? And my behaviors. Ka gamtat zia bang gen hiam? And even my language. Ka kampauna bang gen hiam? Who is ordering my steps? Tua ahih manin ka kalsuan dan ding kua in gelsa in hong koihsak hiam? Is it I? Kei maw? From a wilderness of fear? Launa linna pan, gam sung pan maw? Or is it Jesus? Jesu maw leh? The God of green pastures. Tunin na nuntakna hong limcisak ding, lo nona hong koih ding pen i Topa bek hi. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Thank you so much. Thank you so much.